Good morning, children. We will continue lesson number 7 of class first. Today we will do page number 33 and 34. Yesterday we did phonic sounds of A to E. Today we will do letter from F to J. हाँ जी बच्चे आप स्टार्ट करांगे F तो. F ਦਾ sound है F. F for fish. F for fish. Okay. Sound of F is F. F. Next one is G. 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 G the sound है G. From here G. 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 Grapes. G. G. Grapes. H. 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 Hen. H. H. Hen. H the sound है H. H. Okay. H. H. Hen. I. I the sound है A. I the sound है A. ठीक है A. I A ink pot. I A ink pot. J. J J jug. J J jug. J the sound है J. J. J J J J jug. इंग्लिश ਦੀ बुक तो स्टार्ट करते हैं हम रिवीजन फ्रॉम F to J. ये पेज नंबर 33 है. ठीक है. F. The floating fish says f f f. The floating fish says f f f. F f fish. The sound of F is f. G. The next letter. The green grapes say g g g. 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 Grapes. The green grape says g g g. G the sound है G. Next letter is H. The happy hen says h h h. The happy hen says h h h. H h hen. Next letter I. The ink in the ink pot says A A A. The ink in the ink pot says A A A. I A ink pot. The next letter is J. J. The juice in the jug says J J J. The juice in the jug says J J J. J the sound है J. J J jug. Children, let's do some past based questions. First question is choose the same letter. Look at this letter. This is G. फिर तुसी G देखो ਤੇ ਉਹ ਚਾਰੋਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਦੇਖੋ ਕਿ G ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਮੈਚ ਕਰਦੀ ਹੈ ਆਪਸ਼ਨ. ਫਸਟ ਤੇ ਆਪਸ਼ਨ A ਤੇ G ਹੈ, B ਤੇ F ਹੈ, C ਤੇ A, D ਤੇ H. ਕਿਹੜੀ ਮੈਚ ਕਰਦੀ ਹੈ ਬੱਚੇ? G ਲੈਟਰ ਨਾਲ ਆਪਸ਼ਨ A G. ਠੀਕ ਹੈ. ਇਹ ਸੇਮ ਲੈਟਰ ਨੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਲਈ G ਤੇ ਟਿਕ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਸੇਮ ਨੇ. ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੇਮ ਲੈਟਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ. ਠੀਕ ਹੈ. ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਚੂਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਪਿਕਚਰ ਫॉर ਗਿਵਨ ਲੈਟਰ. ਗਿਵਨ ਲੈਟਰ ਇਜ਼ F. ਸਾਨੂੰ ਲੈਟਰ ਕਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ? ਕੈਪੀਟਲ ਦੇਖੋ ਪਿੰਕ ਕਲਰ ਦੇ ਵਿੱਚ F. ਤੇ ਅਸੀਂ ਚਾਰੋਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਦੇਖਾਂਗੇ A B C ਐਂਡ D ਨੂੰ ਤੇ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕਰੈਕਟ ਪਿਕਚਰ ਹੈ F ਫਿਸ਼. ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਸ਼ਨ B ਤੇ ਟਿਕ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਫਿਸ਼ ਤੇ. F ਫਿਸ਼. ਨਾਓ ਥਰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ ਚੂਜ਼ ਦਾ ਇਨਕਰੈਕਟ ਪੇਅਰ. ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਸਹੀ ਪੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹ ਟਿਕ ਕਰਾਂਗੇ. ਜਿਹੜੀ ਲੈਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਕਚਰ ਨਹੀਂ ਮੈਚ ਕਰਦੀ ਵੀ ਵਿਲ ਚੂਜ਼ ਦੈਟ ਪੇਅਰ. ਆਪਸ਼ਨ A ਦੇਖੋ J ਜ ਜਗ, B ਤੇ ਹੈ H h hen, ਔਨ C F ਫਿਸ਼, G ਤੇ ਹੈ D ਤੇ ਹੈ G ਇੰਕ ਪॉट. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਨਕਰੈਕਟ. ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ G ਤੇ ਟਿਕ ਲਗਾਵਾਂਗੇ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ. ਥੈਂਕ ਯੂ.